aijja 6 tarík Novembar 2016, roibaror hóbor. Añí Mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mondur mazé óiye dé mamala yiánor babute UN ottú adde international dec ókkolor ambassador ókkol Mondur mazé mamala yiánoré sáik gorí taakid goríyoré baade goto cúkkurbare Rengumor mazé reporter ókkol loi dol óiyoré tedin sa cín gorí mamala yiánor babute tará elan goijjé dé yián zana giyé. Tóile zibá niki UN ottún aiccé dé Miss Renata Ho híbaye yián hoiyé dé hókumotor military adde lunting ókkole Rohingya Musulman ókkolore zulum goijjé hoddé mamala iínoré síra guá duniyattún dhái bañdíyoré mamala yiánoré sóiyi gorí zodi sáik gorí dói tákile sóiyigan neelai faribó, en hoiyóre Miss Renataye hoiyé dé yián zana giyé. Tóile héndilla zulum goijjé hoddé mamala iínoré e duniyaittún zibá niki sáik goríbolla dhái aibó. Tóile dhái ibáye mamala iínoré zodi cúndor gorí sáik goré, tóile zulum goijjé né nógoré yiánoré sóiyigan neelai faribó, en hoiyóre Miss Renataye hoiyé dé yián zana giyé. Tóile endilla sóiyi sáik goríbolla duniyattún dhái guá Bormar hókumotor, Bormar eçe Mondur mazé góliyoré sáik gorí faribólla, azadir sáte sáik gorí faribólla Bormar hókumotottún ezazot dibolla yó UN or torfóttún Bormar hókumotore aroz goijjé dé yián zana giyé. Tóile héndilla Bormar hókumotor military adde lunting ókkole Rohingya Musulmanor maiyafuain ókkolore rape goijjé, zulum goijjé hoddé hóbor yiánor babute Miss Renatattún reporter ókkole fusár loiyér ar. Tóile endilla maiyafuain ókkolore zulum goijjé, rape goijjé hoddé hotá yián añáráre honókiye thaim nógoré, honókiye añáráre nózana, en hoiyóre Miss Renataye hoiyé dé yián zana giyé. Tóile añára ze ze zaga ókkolor mazé zaibolla buliyóre Bormar hókumotore aroz goijjílam, zaga hínor mazé añáráre niyé, en hoiyóre Americanor ambassadore hoiyé dé yián zana giyé. Tóile yar baade Europeanor ambassador zibár nam niki Roland Kobia hoó, íbaye yián hoiyé dé, añára zaiyóre saiyí dé zaga ókkol inor mazé asé dé Musulman ókkolor hálot becá bicí hóraf. Tóile Musulman ókkol inore becá bicí zoldittú zoldi taráre modotor zorurot óiye, en hoiyóre íbaye hoiyé dé yián zana giyé. Tóile hétolla buliyóre zaga hínor mazé hókumote endilla modot ókkol goríbolla ar oinno oinno NGO ókkole modot goré dé inore zoldittú zoldi ezazot dibolla buliyóre Europeanor torfóttún Bormar hókumotore aroz goijjé dé yián zana giyé. Tóile hé zagat asé dé manúic ókkol becá bicí dhorot, ítara dhore fara nuaiyér, bile bile gúm zadde. Tóile mamala goijjé dé ói tákile yó in Musulman zedún asé in beggúne goijjé dé noó, hétolla buli beggúnoré elzam lagaiyóre beggúnoré zulum gorónnan bála noóibo. Tóile manúic éçe zasé asé dé pablik ókkolore human right or babute Bormar hókumotottún zendilla akka kueriya foré héndilla dibolla buliyóre Europeanottún Bormar hókumotore aroz goijjé dé yián zana giyé. Tóile Europeanottún aró yián hoiyé dé ziyán niki 9 taríkor mazé Bormar military lunting ókkolor hókumotor uore mamala ekkán óiye. E mamala yiánoré nofoóron sa. Tóile héndilla Novemboror 3 taríkot óiye dé mamala iínoré nofoóron sa, iínoré háicfata nógoron sa, mamala iínoré lamba thaim loiyóre rezol neelaibólla buliyóre aroz goijjé dé yiáno zana giyé. Arekkán óilde Ratidongor elakar mazé ziyán niki Kudengko hoi fara asé, fara híyanor mazé military ókkol góliyoré Rohingya Musulman ókkolore becá bicí mairdór gorí, becá bicí zulum gorí, héndilla kimoti cis ókkol hári hári loigiyói, ar manúic ókkolore noiya bahana lagaiyóre bon goijjé dé yián zana giyé. Tóile Novemboror 4 tarík háñzinna 11:30 baze Ratidongor elakar mazé ziyán niki Kudengko hoi fara asé, fara híyanor mazé military ye 11 foijjonto garí loi aiyóre fara híyanoré gíriyoré goto hailla Novemboror 5 tarík biínna 6:30 baze farar mazé góliyoré farar murubbi ókkolore sáik gora forer en hoiyé. Tóile héndilla hoiyóre military ókkole gór hoókkán sáik goríyoré manúic ókkolore neelaiyóre gór serang loiyóre gór hoókkán sáik gorí baade e gór ókkolor mazé accíl dé kimoti kimoti cis ókkol háriyoré loi félaiye ar manúic ókkolore becá bicí mairdór goijjé dé héndilla zana giyé. Héndilla ar maiyafuain ókkole gaar mazé accíl dé dami cis ókkol, cúna candi ókkol háriyoré loi félaiye dé yián zana giyé. Tóile yar baade 8 bosóror uore zedún morotfuain asé hín beggúlunore dóriyoré mosóitor uçánor mazé loizaiyóre dola goijjé dé yián zana giyé. Homor mazé 300 foijjonto manúic dóriyoré mosóitor mazé dola goríyoré becá-becí mairdór goríyoré zulúm goijjé dé yián zana giyé. Tóile héçe bútore Moloi Abdul Halim íbaré becá-becí maronor zoriya híba biyúñc ói gilgói. Tóile bec issá maincé íba mori giyói dé héndilla báffi. Tóile híyar baade Moloi Rahámotullah só aró kessú manúic ókkol maronor zoriya héndilla more fán, no base fán ói giyé dé yián zana giyé. Tóile endilla zulúm askar honó cómor mazé, honó thaimor mazé, honó koume honó koumoré goijjé dé yián no dekí, yián foóila sátot dekkí en hoiyóre. E maramari maincóre zulúm goijjé dé dekkí dé, nize baze dekkí dé manúic uggúaye hoiyé dé yián zana giyé. Tóile háñzinna 8 baze foijjonto bon gorí raikké dé manúic ín, binna fozoror lodi honó kessú hána fina no há dé étalla. Éçe 300 foijjonto manúic foóila bon goijjé dé híinoré hána fina dibá lagi buli gura fuain gil dé ínoré yó eri no diyóre bon goijjé dé híinor fúañti bon gorí raikkíl dé yián zana giyé. Tóile háñzinnar ottór mazé 800 foijjonto manúicoré dóijjil. Tóile raitor 10 baze dóijjil dé manúic ókkol íinoré becá-becí maiddór gorí baade eri dilé yó Moloi Abdul Halim, Moloi Abu Kasim só fañs zonoré militari ókkolé dóriyóre loi giyói dé yián zana giyé. Tóile Bormar decór zibá niki hóbor battiri leké dé thana asé, zibáre niki Kenjaye Wenji thana buli hoó, thana íbar Facebookor mazé endilla leké dé, dinot 2 baze Kúdengkottún border guard Luntingor uore hámla goijjil dé e asami dui zonoré dóijje en hoiyóre Facebookor mazé leké dé yián zana giyé. Tóile ziyán niki Kúdengko hoi fara asé híyanor mazé UN or óite international dec ókkolor ambassador ókkol accíl dé ottór mazé ítara poster dóriyóre Ruáingga koum ókkoloré zulúm hádde íinoré ar Ruáingga koum ókkoloré zulúm gorédde íinoré zendilla bisar gorá foré héndilla bisar goríyóre, bisar goríbolla buli poster dóriyóre lekkíl dé hétolla buliyóre Bormar militari ókkolottu ducmoni rakíyóre tóile gota hailla yián ducmoni usól goijjé en hoiyóre Monduttún kessú Ruáinggar maamalaré báfe dé siyasotdar manúic ókkolé héndilla báfe dé yián zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddur.